Sam 76. Vualzoupa Pathian Asaph phatna la. Judate lakah Pathian theihin a om a, Israelte lakah a min thupi ahi. Salem ah biakbuk a om a, amah omna Zion ah a om hi. Huaiah thalpeu thalte a hihsia a, phawte, namsaute, kidouna vanzate toh. Nang thupitak leh hoihtak na hi a, sathah thangte sangin lungtang phaten suam a tuak ua, a ihmu den ta uhi. Mihatte leng kuamahin a khut uh a lik thei ta kei uhi. Jakob Pathian aw, na sawina ziakin kangtalai leh sakol leng gen ding theilouin a om tuaktuak uhi. Nang, nangmah lau ding na hi, na heh peuhmah leh kua ahia na mitmuh a ding thei ding? Na vaihawm thu van akipanin na theisak a, lei a lau a, a dai ta hi. Lei in mi thunuailut tengteng hondam ding leh vaihawm dingin Pathian a thoh laiin, pel louin mihing hehna in nang a hon phat ding a, hehna kawnggak in na gak ding hi. Thu chiam inla, Toupa na Pathian uh lakah hih tangtung un. A kima mi tengteng in kihtak dingpa kipahmante hon tawisak uhen. Aman lalte kha a sat khe ding a, amah a lei a kumpipate adingin a kihtakhuai ahi.